joio. So, mynd mlaen i'r pwdin nawr. So, mynd mlaen i'r bisgedi. Rhywbeth bach neis i wneud dros y gwyliau pasg falle da'r plant, gyda'r wyau pasg yn y bisgedi, te siocled. Felly, ni'n mynd i gychwyn gyda 170 gram o fenyn fan hyn wedi toddi a oeri a mynd mewn i'r peiriant fan hyn, fowlen y peiriant fan hyn. Nawr te, mae cwbl o gynheision fan hyn. A'r syniad da yw bod chi'n cael y cynhwysyn i gyd yn barod a wedyn bod ni'n gallu rhoi i gyd yn y fowlen yn syth. Rhaid bod rhywun anghofio rhywbeth yn gallu checio dwi'n tolli bod yn allan. Felly 250 gram o flawd plaim, hanner llwy de o'r bicab yn mynd mewn. So hwnna i naill ochr, a wedyn mae 'da fi 2 fath o siwgr, 200 gram o siwgr brown meddal, a wedyn 100 gram o siwgr caster. Pam mae ddau siwgr ta? Mae'r siwgr caster yn mynd i wneud tu allan yr cwci neu'r bisged yn grisp neis, a wedyn mae'r siwgr meddal yn mynd i roi blas caramel neis i'r bisged, a'i wneud yn feddal i fod yn onest. Ti'n sbwylio ni. Sy'n neis iawn. Felly mae hwnna i gyd yn mynd mewn at y menyn te, a ni'n mynd i fod yn cymysgu hwnna yn dda. A tra bod hwnna'n cymysgu, mae 'da fi 1 wy cyfan a 1 melynwy. Hwnna'n mynd i gyfoethogi'r cymysgedd a dod â popeth ei gilydd. So jyst felly curo hwnna lan fan'na nawr, curo hwnna i fyny fan'na, hyfryd. A wedyn mae 'da fi wyau, wel, mae rhaid i chi gael i. Fasa hein ddim yn para. Fasa pacan i mynd cyn troi rownd. Felly, 200 gram, fi'n credu desi a fwy, ond maen nhw wedi mynd lawr yn araf fach me. Os chi dod y pacan hynna fewn, jyst i rhannu nhw allan, os ni gyd yn hapus tro yma. Felly 200 gram a 100 gram wedyn o ddarnau o siocled, lle chi ddefnyddio baryn neu rai o chips bach sy'n digon rwydd i brynu. Felly, cymysgu hwnna'n dda, felly at hwnna, i ni'n ychwanegu'r wy yn araf iawn. A mae wneud bisgedi yn wahanol i deisio. Dyn ni ddim moyn ychwanegu gormod o air mewn i rai, achos dyn ni ddim moyn nhw godi na dim yn amlwg, yn dyrau. Felly mae'n bach yn rwyddach na wneud deisio, ni fod yn onest. Ac ar gyfer rhyw ugen o bobl yw'r cymysgedd yma, ie? Ugen o bisgedi. Ydyn. A mae'r cymysgedd yn dda i gadw yn yr oergell hefyd, sy'n cadw am cwbl o ddyddiau, gyda chi dynnu allan a neud cookies neu bisgedi pryd chi eisiau wedyn. Mae'n rhai od, dwi'n dyfalu o fewn chydig o ddiwrnodau ar ôl i pobi nhw neu fydd angen i bita nhw. Y bydd, ie. Felly maen nhw'n cadw am cwbl o ddyddiau mewn tin, ond mae eisiau coginio nhw a bita nhw'n ffres, ie. Ti'n creu nhw bati bach sa'r boi, i gael pob draw a digon o bisgedi. Ie. Wel, ie, os mae'n digon o bobl, da chi efo dros gwyliau pasg hefyd efo gyda'r plant. Felly'r blawd i gyd yma mewn nesa, a wedyn vanilla essence, llwy fwrdd o hwnna mewn. Hwna'n ychwanegu blas neis. Blas hyfryd. Cymysgu hwn eto nawr i gael y cyfan dy gilydd. Nawr, mae'r ffwrn yn cynhesu dy fi 170 tymerydd Celsius 0.3. Mae hwnna'n bwysig bod hwnna arno'n barod. Mae dy fi tin fan hyn. Nawr, gydwch chi ddefnyddio papur gwrthsain neu mae un o'r matiau yn peth das. Os ych chi yn coginio eitha lot, gydwch chi olchi hwn a ail ddefnyddio fe sy'n gret. A mae'r bisgedi'n dod bant yn rwydd iawn wedyn. Ie, ffoil, allan mae rhywun, dwi'n teddu ddefnyddio'n aml, ond tam gwastraffus mynd os di rhywun yn Ydy, wel, ti ddim moyn defnyddio ffoil ar gyfer y bisgedi o wain, achos bydde ddim yn dod bant, a bydde'r ffoil yn glynu i fod yn onest. Felly, reit, dyna'r cymysgedd. Cymysgedd eitha glib, hyfryd. Mae'r wyau yn mynd i fe mewn. Sadio cwpl ein ni. A'r siocled. Cymysgu hwn yn dda. A na beth sy'n gret am yr aside hyn yw, mae modd i ni goginio hwn yn syth. Nawr, allwch chi'n gwneud rai bisgedi mawr gyda 2 lwy fwrdd o'r cymysgedd, neu 1 llwy fwrdd. Ti'n amrywio am meintiau bisgedi. Ie, gallu ti wneud rai bach neu rai mawr. 2 lwy fwrdd yn mynd i wneud y bisged mawr, a wedyn 1 yn neud yn... A mae'r un yn coginio am ryw 15 munud, newch siŵr bod chi ddim yn coginio nhw, as ych chi moyn i nhw fod yn weddol meddal yn y canol. Ie, ddim rhy galed. Y rei mawr 15 munud wan. 15 munud. A rei bach yn lle... Bydde rhaid ti fod 7 i 10 munud wedyn, ie. Coginio reit handi, O, pwy ti'n gallu amrywio maint i blant, dwi'n chdi plant yn gallu gwastraffu bisged mawr, lle ddim eisiau fita fe gyd, lle ddim rei bychan. A gormod o siwgr fatha hefyd. Ond ddim eisiau ni wasgu nhw lawr chwaith, mae gymaint o siwgr a menyn yno nhw, maen nhw'n mynd i doddi. Neu siŵr mod na ddigon o le rwngddo nhw, achos maen nhw yn gwasgaru eitha lot. A mae'r un am yn mynd i'r ffwrn wedyn, fel fi'n gweud, 15 munud. Hyfryd. A barod i ni i blasu, gael paned. Gael blasu bach,